J'entends la douce pluie d'été dans les cheveux mouillés des saules. Le vent qui fait un bruit d'argent m'endort, m'éveille à tour de rôle. Je rêve, au cœur de la maison qu'entoure le cri des oiseaux. Je mêle au passé le présent, comme à mes bras le linge lourd. Et cette nuit pour moi, la mémoire fait pâte de velours. Tout prend cette clarté des choses dans la profondeur des eaux. On dirait que de la semaine il n'est resté que les dimanches. Tous les jardins de mon enfance écartent l'été de leurs branches. La mer ouvre son émeraude à ce jeune homme que je fus. Te voilà. Quelque part au mois d'août, par une chaleur torride, allongé dans l'herbe et tu lis Goethe, Iphigénie en tauride. Par le temps qu'il fait, un verre d'eau ne serait pas de refus. Ailleurs, tu marchais, le long d'un canal, sous des châtaigniers verts. De ce long jour, écrasant les bogues sur les chemins déserts, personne, excepté les haleurs, qui buvaient du vin d'Algérie. Dans un village perdu, les gens à ton passage se taisent. Oh, l'auberge de farine et de bière, où tu mangeais des fraises, et la toile rêche des draps qui sentaient la buanderie. Cette vie avait-elle un sens? Où t'en vas-tu croquant des guignes? Jamais, le soir, les filles de Soliès ne te feront plus signe. Reverras-tu jamais le cheval qui tournait la noria? Il y avait une fois dans le Wiltshire une dame en jaune. Elle se balança longtemps dans un rocking chair sur le lawn, et quand tu pris sa main comme une ville, une bague y brilla. De temps en temps, tu te souviens de la jeune morte d'Auteuil, pâle, sur son oreiller. Son père la regarde, assis dans un fauteuil, et toi tu n'as qu'à sortir de la chambre comme un étranger. Cette vie avait-elle un sens? En a-t-elle un pour les lézards? Et même alors, dans le Salkamgout, on jouait du Mozart. On peut dépayser son cœur, mais non pas vraiment le changer. Les Naturkfund t'ont menacé de gestes et de la parole, passant des neiges sans rien voir, toi qui traversais le Tyrol. Le ciel était si déraisonnablement rose à l'horizon. Mais des nuages de corbeaux couvraient l'Autriche des suicides. Un beau jour, tu es parti pour Berlin, la poche et le cœur vide. Sprintermarkt. Tu habites chez un marchand de 4 saisons. Ah, cette ville était une île, au cœur même des eaux mortelles. Toutes les îles de la mer, leur merveille, que seraient-elles sans le péril qui les entoure, et la tempête, et les requins? Septembre, de Charlottenburg. Les longs soirs assis aux terrasses, et l'on s'en revenait parlant tard, sous les arbres de Kantstrasse. Vous en souvenez-vous toujours, mes frères et sœurs américains? Est-ce Jérusalem? À l'heure où sur Samson le temple croule, devant l'U-Bahnhof, Nollendorfplatz, chaussée et trottoir, la foule. D'une bière amère à plein mur, emplit la coupe des maisons. Et comme un feu dans les fourmis, dans le poulailler, le renard soudain, voici qu'en tous les sens, la charge des choupeaux démarre.
Et ce n'est pas ce coup-ci que l'homme de chair aura raison. Il y a quelque chose de pourri dans cette vie humaine. Quelque chose par quoi l'esprit voit se rétrécir son domaine. L'on ne sait de quel côté se tourner pour chasser ce tourment. Rentrer chez soi. Qu'est-ce que c'est chez soi? Mais il faut bien qu'on parte. Place blanche. On ira retrouver ses amis. Jouer aux cartes. Pour se persuader qu'il est avec l'enfer des accommodements. Cette vie avait-elle un sens? Et de quel côté sont les torts? Ce n'est qu'un décor pour toi. Kurfürstendamm, Brandenburger Tor. On y dévaluait d'un même coup le marque et les idées. Paris. On a bouleversé Paris. Ses parcs et ses passages. Où donc est la cité des eaux? Palissades et fleurs sauvages. Ce sentier secret dans la ville où nous nous sommes attardés. Femme, notre cœur en lambeaux, si quelque chose en doit survivre, faut-il que cela soit comme une fleur séchée au fond d'un livre? Cette lueur de coupe-gorge au jardin de Cagliostro? Vraiment, faut-il que de tous les instants cet instant-là demeure? Odeur des acacias descendant vers la Seine, où se meurt dans Grenelle endormie la toux intermittente du métro? Si longtemps entre nous deux, un autre homme avait jeté son ombre. Il nous semblait qu'aucune nuit pour nous joindre fût assez sombre, assez profonde. Aucune mer, sous le rideau des goémons. 3 ans, nous nous sommes cherchés, mon amie éclatante et brune. Au soir d'éclipsée, elle mettait le soleil ensemble et la lune. Et son parfum m'est demeuré longtemps dans les buttes Chaumont. À reculons, j'ai regardé s'enfuir ma reine blanche et noire. Elle est partie à tout jamais, nonchalamment dans le miroir, et je ne l'ai pas appelée, et je ne l'ai pas retenue. C'est étrange, un amour qui finit sans même un soupçon de plainte. Ce silence s'établit soudain quand la musique s'est éteinte. Et ce n'est que beaucoup plus tard que l'on saura le mal qu'on eut. Cette vie avait-elle un sens ou tout est-il contradictoire? L'expression des gens parfois que l'on croise sur les trottoirs, c'est comme un cinéma permanent quand on entre au beau milieu. Nous avions parlé notre nuit. Je l'ai mené jusqu'à la gare. Paul Éluard quittait Paris et sa vie, un matin à gare. On ne connaîtra jamais du film que la scène des adieux. Adieu. Tu ne retourneras jamais à Sarcelles-Saint-Brice, Paul. Une maison peinte dans Ithaque attendait-elle Ulysse, tandis qu'autour de son esquif, la mer se faisait mélopée? À toi de t'en aller par les atolls hantés de la sirène. Tu ne monteras plus ici dans les balançoires foraines. Tu ne reverras plus les Gertrude Hoffmann Girls croisant l'épée. L'aurore tous les jours se lèvera sans toi, rue des Martyrs. Ne te retourne pas sur cette ville en feu. Tu peux partir, comme un faucheur derrière lui qui laisse les foins et la faux. Tu m'as dit en dernier, je ne veux pour rien au monde qu'on brode sur les raisons de mon départ. Va-t'en tranquille, aux antipodes. C'est juré. Je rirai de tout, je t'injurierai s'il le faut. Oh, mes amis, tombe à jamais le rideau rouge et la cigale. Un à un sur les ponts, j'ai vu s'éteindre les feux de Bengale, et gémissante vers la mer, une péniche, au loin, fuyait. Desnos. C'était un bal dans ce quartier où l'on mange cochère. Qui se souvient des amants dérangés sous la porte cochère? Nous allions parlant de Nerval.
un soir de 14 juillet. Il disait que l'amour est une plaie en travers de la gorge. Et d'Amérique, ces jours-là, s'en revenait Yvonne, Georges, avec ce chant brisé des oiseaux qui volèrent trop longtemps. Nous passions déjà le seuil tragique d'une nouvelle époque. Le drapeau d'Abdelkrim s'était levé déjà sur le Maroc. On entendait dans l'ombre énorme un énorme cœur palpitant. Cette vie avait-elle un sens ou n'était-elle qu'une danse? Quel est ce chien noir qui me suit? Tout n'est-il que nuit et silence? N'est pas miroir tout ce qui luit, ce que j'aime et ce que je suis? Ce monde est comme une Hollande, épincé et volé de couleurs, car l'hiver, la terre demande à se reposer de ses fleurs. Et je m'efforce à mieux comprendre hier de mes yeux d'aujourd'hui. Je ne réécrirai pas ma vie. Elle est devant moi, sur la table. Elle est comme un cœur de chair arraché, pantelant, lamentable. Un macabé au carabin jeté pour la dissection. Pourquoi refaire au jour le jour le chemin des illusions? Fille des vents, de la soif et des sables. La lumière de la mémoire hésite devant les plaies. Soulevant comme une noire draperie au seuil des palais le farouche et bruyant essaim que font toutes sortes de mouches. Ah, sans doute les souvenirs ne sortent pas tous de la bouche, il n'en est qu'une main d'ombre balaie. Le monde qu'on se fait de tout, les perpétuelles blessures, propos surpris, rire des gens, baisser les yeux sur ses chaussures, se sentir une marchandise en solde, une fin de série, comme un interminable dimanche aux environs de Paris, dans ces chemins sans fin, bordés de murs. Il y a des sentiments d'enfance ainsi qui se perpétuent. La honte d'un costume ou d'un mot de travers. T'en souviens-tu? Les autres demeuraient entre eux. Ça te faisait tout misérable. Et tu comprenais bien que pour eux tu n'étais guère montrable. Même aujourd'hui, d'y penser, ça me tue. J'allais toujours à ce qui brille, à ce qui fait que c'est la fête. Je préférais ne prendre rien à prendre, une chose imparfaite. C'est très joli, mais l'existence en attendant ne t'attend pas. C'est très joli, mais l'existence en attendant te met au pas. Ton histoire est celle de tes défaites. Avec ça, tu sais bien que tu avais l'amour-propre mal placé. Tu ne serais pas revenu sur une phrase prononcée. Tu t'embarquais dans Dieu sait quoi pour camoufler tes ignorances. Tu te faisais couper en quatre pour sauver les apparences. Tu haletais comme un gibier forcé. Probablement qu'il y a dans toi quelque chose du sauvage. Peut-être confusément crains-tu d'être réduit au servage. Peut-être étais-tu fait pour guetter seul, au travers des roseaux, le flamant rose et lent, qu'on voit posément sur les eaux, dans le soir, avancer du fond des âges. Peut-être étais-tu fait pour lutter contre les autres éléments, non pas contre l'homme et la femme avec qui l'on ruse et l'on ment, mais les volcans, pour leur voler le feu premier qu'ils allumèrent, et nager comme on dort, les yeux au ciel, sur le dos de la mer, lourde de sel et de chuchotements. Tu n'as pas eu le choix entre l'âge d'or et l'âge de pierre. Tu habitais au 4e étage à Neuilly, rue Saint-Pierre. De temps en temps, sur le grand lac, tu faisais un peu de canot. Tu prenais le tramway jaune pour aller au lycée Carnot. Plus tard, Beaujon, Brousset, la Ribaussière. Laisse-moi rire un peu de toi, mon pauvre double, mon sosie.
Tu n'as pas le coffre, crois-moi, qu'il faut à ta Polynésie, mais regarde-toi donc. N'importe quel miroir ferait l'affaire. Ce chapeau mousse par-dessus, dont c'est bien le 3e hiver, ça va comme un gant à ta poésie. Il y a les choses qu'on fait parce qu'il faut pourtant qu'on mange. Et les soleils qu'on porte en soi, comme une charrette d'orange. Il ne faut pas trop en parler, c'est très mal vu dans le quartier. Après tout, je vous le concède, il y a métier et métier. La littérature en est un d'étrange. Ma mère a pleuré d'abord et trouvé cela bien affligeant. Comprends, mon petit, quand on écrit pour eux, on dépend des gens. Tant que ce n'est pas sérieux, tu peux en agir à ta guise. Mais il faut songer à l'avenir. Que veux-tu que je te dise? Tiens, moi, j'en frémis rien qu'en y songeant. Chacun se bâtit un destin. Comme un tombeau sur la colline, il n'est plus de chemin privé si l'histoire, un jour, y chemine. Et dans la rumeur de l'exode, où sont nos calculs hasardeux, maman, la chambre d'hôpital à Cahors, en 42, comment se peut-il qu'on se l'imagine? Même au-dessus du cimetière, il y a toujours les cieux. À celui qui vit assez longtemps pour cela devant ses yeux, il n'y a pas de malheur si grand qu'au bout du compte, il n'arrive. Ce serait vivre pour bien peu s'il fallait pour soi que l'on vive, et même pour ceux qu'on aime le mieux. Où donc se sont évanouis tous les gens de ma connaissance? La famille, il n'y en a plus. C'est vrai, j'en avais peu le sens. Et les amis, n'en parlons pas. Ce sont chansons d'une saison. Pour nous séparer comme un fruit, il ne manquait pas de raison. Un amour d'un jour creuse pire absence. Au-dessus d'un monde mort, il continue à traîner des cerfs-volants. Poignée de main de Castelnaudary. Bon baiser du Mont Blanc. Un bonjour de Saint-Jean-de-Luz. Salutations de la Baule. Je suis depuis 3 jours ici. C'est plein de Parisiens très drôles. Nous avons fait un voyage excellent. Oh, la nostalgie a retrouvé de vieilles cartes postales, où le ciel est toujours bleu, l'arbre toujours vert, la mer étale. Sans doute, on ne les met dans l'album que pour les photographies. Je suis seul à savoir ce que l'écriture au dos signifie, les diminutifs, les phrases banales. Je me souviens de nuits qui n'ont été rien d'autre que des nuits. Je me souviens de jours où rien d'important ne s'était produit. Un café dans le bois près de la gare à Saint-Nom-la-Bretèche. Le bonheur extraordinaire en été d'un verre d'eau fraîche. Les Champs-Élysées, un soir, sous la pluie.